Нумаях пулмасть Пӗтӗм Раҫҫейри 26-мӗш баскетбол ӑмӑртӑвӗсем вӗҫленчӗҫ. Шупашкар хурчкисем кӗмӗл медальсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫамрӑк командӑшӑн ку пысӑк ҫитӗнӳ. Чӑваш Ен спорт министрӗ Сергей Шелтуковпа Шупашкар администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков та спортсменсемпе тӗл пулнӑ май ҫакнах палӑртрӗҫ. Хӗрӳ тупӑшусем хыҫҫӑн Шупашкар хурчкисен кану кунӗсем пуҫланаҫҫӗ. Пӗрисем тӑванӗсем патне хӑнана кайӗҫ, теприсем ҫемйипе ытларах вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӗҫ. Кайран вара ҫӗнӗ вӑйпа ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне талпӑнӗҫ. Черетлӗ вӑйӑсенче мала тухма асӑнмалӑх парнесем те хавхалантарса тӑрӗҫ. Хула администраци пуҫлӑхӗ спортсменсене хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Шупашкар хурчкисем вара Алексей Ладыковпа Сергей Шелтукова хирӗҫ команда шарфӗсене парнелерӗҫ.